Pathen leng vel Pathen in eipeh uvin ahi. Tulha hi thensona inei diu toh kilhona, thensona kipana photo tah ipan diu deisah jal in, kikhen teng le theitui toh neh thei kigong in ti chu, lah pao neh soh kei ding hin tin. Tu tobang kong hung lhung ding le kei le cha na kiom le pha ding ahin. Asat nalai ding ti jeh a chu theitui na kibol le kibol kit ka dan in ta. Ahijongle, kipah tah a, insung chot un chu tah ipan thei cheh le diu a. Tui tah a na neh a na don cheh le Pakai min in kahin ti uvin ahi. Chan chu kei phat la thei in tin ka kipah e, Pathen in boncha Pathen in pui jing tauhen. Kipa um in, tuhin vahchoina sa ding khanglaite phat hung piu hite. Amaho. Damna eipeu Pathen thangvahna kahin pe in, kum 2026 houbung insung chun Pathen honpina chan theina diuvin Mission Department in maicham kahin sem uvin, hiche maicham hi Minister pa in thensona le hatna chule tilkhouna ahin neitha peipei ding ahitan, tun Minister pa phat kahin pe peipei e. Pathen jal a in houbung mipi ho jouse ding thei chan ding pe. Proverb bung 16 chang 3na a, nabol nadoh chan chu Pakai a pedoh jeng in, chutile nathilgon aboncha ahi. Tuni Pakai kum 2026, lha thum lhinna nikho 15 ni hin houbung insung chu kum 2026 a dinga mission lamkai insung chu pattah dinga ahin toh kilhon in, Bible thenga isimdoh uva, nabol natoh chan chu Pakai a pedoh jeng in, chutile nathilgon aboncha lolhing ding ahi, ati bangin, hiche insung chu gingon ho hi tukum a dingin Pakai a pehdohna inei uvin, chule hiche insung chu hi tukum a dinga pat ahitai ti Pathen minin phondohna kahin nei in ahi. Pathen koma lhamna, taona inei u kate. Eingailu jing u Pau Pathen, kakipah uve. Kum 2026 a dinga houbunga insung kachotna ding u gingon te ho, tuni nikho a patna dinga hondohna, lhamdohna, gingon kitup tah kaman thei jal uvin kakipah uve, namin loupi kathangvah uve. Kum sunga dinga phat ichan gei ham khat bunoi dainoi hijongle, gam le go sung boina chom chom ho hung lhung jongle, hahsatna chom chom hung lhung jongle, hiche hi akum a kahin chepi uva, kahin chai jui u ahi. Hichun tukum a jong nangin hiche insung chot ho hi abul a pat a achai chan geiya kitup a chena thei dinga nangin houbung mipi ho jouse panla khom ding kahi jeh uvin, nangin kaphat ho, kanikho ho neipuiya dama chai thei dingin, tuni nikho hin Pathen, na angsunga hiche kin ho jouse kahin pedoh uvin, nangin Lhagao Theng a neipuihoi dingin nakoma kahung tao u ahi. Matthew bung 4 chang 23na a, chuin Jesu Galilee gam sese a avah le avah le, akikhopnau in tina thu ahil le, gamsung kipana thupha ahin lhang le, miho ahivei jouseu chule adamlou jouse, adamlou jouse adamsah tan ahi. Pathen in Bible theng simna phatthei eiboh peh tahen. Pakai Jesu Christa hi Galilee gam sese a ana vah le, ana vah lena a hoilai mun a chu che ham ti ahile, avah le akikhopnau in tina thu ahil le, ati ahi na. Hichun tuni lha a chu kahin simlona pen tah hi, eiho jong houbung insung chu next Wednesday a pat a hi houbung a in tina insung a kikhom ding ahi na. Tukum jong in get, group get, group get, nilhah khat teng le hin in get a kikhom jui jui ahi na, Wednesday jan a. Athah thupi ahi, neo lou ahi na. Hia chu thil khat thensona kinei ho hi, ni ni ham, ni thum ham program ahile, achomcha cha ahi. Eiho hi thupi dan chu every Wednesday teng le hin mun get a insung ichut diu ahi. Pakai Jesu Christa jong hi, hiche Galilee gam sese a chun avah le le na. Galilee gam sunga hin kho neo jong tamtah ana um ding ahi. Ahinla, hiche gam sunga dinga, Pakai Jesu Christa in ama ministry ana bol patna mun hi Capernaum, Capernaum mun hi ana hi. Abana ama ahung penna, ama native town iti ding ham, ama hometown hi Nazareth na, Pakai Jesu a dinga. Chule ama ana vah lena hiche Galilee gam pon lah a, in tina akikhopna ho, ana che e, atina ho hi Tiberia ahin, chujongle Bethsaida ahin, Chorazin ahin, chule Magdala, Cana, Nain kiti, hitobang kho neocha kho leng jong tampi hiche Galilee gam sunga ahi. Ahinla, tuni lha a hi, Pakai Jesu Christa ahi jong hin, hiche Galilee gam sunga mipi ho, ami ho, hiche a in uva akikhopna ho chu, hilai mun chu khosa ahi na. Khosa in hitobang akikhopna mun ho chu, hia chu hilai mun mipi ana kikhopna ho in mun a chu che a, hilai mun a chu ama in adamlou hivei ho jong chu adamsah a, hilai mun a chu ama in jong nasatah a natoh a ministry jong na. Hiche jeh chun tuni nikho in jong hiche lai iga simdohna nom pen tah chu ahile, Pakai Jesu in akikhopnau in tina ana che a ana vah le ahi na. Hijeh chun tuni nikho in jong eiho jong next Wednesday a pat a hi kum nung keiya in tina chu kikhop diu ahi na. Hiche kikhopna ho hi koiham khat chu kum mang lhun teng ahile, first hinla damsel a kum nung keiya kikhopna jouse ana che thei lou. Khatvei ana absent, nivei ana absent ti loi ana um in na. Hichun kum nung keiya man hin lah ding u. Hia chu hiche lai mun a insung ichotna mun ho hi, eiho in simple tah a hiche insung chu tia gel meimei ahipoi na. Ajeh chu hiche insung chu hi in neite jong nasatah a houbung ka in a kikhom ding ahi tia kigo ahi na. Anei kham kham a, don ding ham, neh ding ham jong ana kigon a. Touna anei lhing lou jong le a in kim lah a ana kilah a. Abang chun a in chu neo behseh a, abang jong ana phet lhah uva, ana suhlin lhah lai u chu na. I kigonna ho hi ana nasa ahi na. Hia chu Pakai Jesu Christa jong in chun akikhopna ho chu Galilee gam a chu cross a na. Avin chu na. Chujongle damlou ho asuhdam a aman ministry chu na toh ahi na. Hichun i kikhopna ho hi meimei a gelnep ahi na. Go chu jongle vaikon chu. I gamsung u hung boi thim lai jongle, i chena uva, gam boi puma chu, akah le sepai ho lampi a um puma chu pel thei thei a i pel a i chena lai chu na, pan in lah dan ho chu. Hia chu, dammo, alung dinga tahsan umlou, ijat ham khat in pan i lah chu chu. Nasatah a pan i lah chu na. Hichun, i khohsahna ho hi, athah in geldoh kit u tin, insung chu hi, eiho, eima mimal a dinga jong, nikho khat le, Pathen kom, i jot ni teng uva ahile, prize tampi, lolman tampi, i kisan theina dinga i panlah thei ding ahi na. Hichun, houbung mi hon pan nasatah in lau tin, achesa kum ho a, ana che lou ho jong, tukum vang hi pan la lou tin, pan ana lasa ho jong, pol tho tah in, maban a hin, pan lau tin, hiche insung chotna hi, Kikhulai ven jong tulai koima koma kiche talou. Amavang kum khat sunga chu Pakai insung chot chu kache ahile, in ijat ham khat chu kikhulai ven jong na, kimelhettona jong hiva chu um thei na. I kache a, a in neite ho jong kihetto thei. A in neite kihilou a houbung mi adang ache khom ho jong kihetto jui jui chu na. Kihettona jong hi khulai len, kiviltona jong hi tho, chujongle Pathen mina i kalsonna u jong hi, houbung program khat lolhinna dinga panla jong kihi, Pathen a dinga jong lolman tamtah kisan ding na. Hichea chu aphatchomna tamtah um ahin, chuche na bana Pakai Jesu Christa in jong ama ministry ho, hitobang Galilee gamsunga mun chom choma hitobanga in tina kikhopna ho vang hi, aman jong damlou ho jong ana suhdam a, hilai mun a chu kikhopna uva chu ana che a pan ana la ahi. Hichun tuni nikho a insung chotna hi thil neo ahipoi tia, ibonchauva houbung mipite hon kum thah sunga hi pan nasatah a la dingin tuni nikho kahin ti ahi. Pathen in hiche houbung insung chotna hi, houbung a dinga kingailut, kilungsetna, kihet melhettona, chujongle houbung a dinga Pathen imutna u, Pathen mina kal isonna u, Pathen na tamtah ikitohdohna u, chujongle eiho le eiho kikal a jong kingailut, kilungsetna punbena dingin hi Pathen in houbung a ding athei hi bou mi tahen, chan lou. Lim kap ho hi extra pe thei tho chun atam. Na. Thei tui jo chun. Chibai kabol nei lou pa chu thei tui jo chun nin tin chi ken. Zai phat go chu. Insung chotna 2026 a dingin inauguration akichai jin, refreshment hop ding akichai e. Ajeh ampoi. Anom e, nom e. Ani la sinai ti hin, thei tui kihom, ana me thei kihom le, iti nop e tam. Kasei khel ji poi te hin. Sei kha chat chat ahi. Ani la sinai ti hin. Minister khat um hen lang, thenson um hen lang, theitui kihom hom jeng hen lang, neh thei kihom hom jeng le tin nop ding hitam. Ei, tun ha chu kihop ding hiu le, absent hi be inte. Tuibong ECA insun chotna 2026 inauguration a kichai in, refreshment jong kihom chai in, coming Wednesday a pat a hi insun chu kipat ding ahitai.